Ephesians 6:1. Obey your parents in the Lord, for this is right. Ephesians 6:1. How about fire? Psalm? Psalm 23. The Lord is my shepherd, I should not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me through quiet waters. He restores my soul. He guides me in the path of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. The rod and thy staff, they might comfort me. Prepare a table before me In the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy and love shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Okay, amen. O, tatay will pray na. Na Ginoo, niya kami karong gabi, Close your magpasalamat eyes. sa imo. Na niya akong mga apo, nga kauban ako sa pag-ampo. Ug magpasalamat tigdako sa kaayo nimo Ginoo Dios nga magkagagahom sa tanan nga sa adlaw imo kaming gitagaan og maayong panglawas, maayong pagpahulay sa kamutohon imo man adunay ulan nga gamay. Ug ginaton ta Ginoo tagaan nimo kaming pahulay karong gabi og ang mga pagkaong nihatag nimo karong gabi makahatag kini og kaayuhan. Kabaskog kadasi ug kaabtik sa among tagsa-tagsa nga panglawas. Og salamat Ginoo nga umapuhon tagay nasab kami laing milagro sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi ug mga pagkaon ug proteksyon labi na kay moadto kami sa dentista para sa among ngipon tagay maayong kamot ang dentista og ang mga sakyanan nga magdala kanamo dito paingon sa clinic sa dentista ingon mas pagpauli kining tanan among pasalamat tagdako diha kanimo Ginoo Dios nga makagagahom sa tanan sa ngalan ni Hesus, amen, amen, amen. Amen. O, kiss na dayon, tatay. Good night, tatay. Thank you for the love. Good night, pa. Good night, good night.